Deputada Fretilin husu halo investigasaun kle'an ba kompañia internasionál balun ne'ebé alegadamente hatama kilat musan mai Timor-Leste. Deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta, husu halo investigasaun kle'an ba iha kompañia internasionál balun ne'ebé alegadamente hatama kilat musan bidon tolu mai Timor-Leste, ne'ebé mak autoridade polísia halo ona identifikasaun. Nune'e mós deputada ne'e husu governu presiza revee akordu kona-ba investimentu públiku privadu iha Portu Tibar, no haforsa seguransa iha pontu entrada, nune'e sasán sira ne'ebé kontrabandu labele tama arbiru. Autoridade sira identifika hetan kontentór ho kilat musan iha Portu Tibar, projetil bidon 36, ho buat sira-ne'e hotu ami hakarak rekomenda iha ne'e katak Portu Tibar ne'e, ne'e parseria públiku-privadu. La'ós be privadu. Se parseria públiku-privadu, mezmu ke iha be akordu de kooperasaun ne'e hatete katak sira jere ba 50 anos, mas la'ós dehan katak ida-ne'e soberania totál, iha fali be, hanesan be, nasaun ida, iha fali nasaun ida nia laran, la iha. Ho nune'e ami sujere atu revee kona-ba akordu ida ne'ebé mak halo ba parseria públiku-privada, liuliu para bele fó mós dalan autoridade de seguransa sira, autoridade de defeza sira asesu ba ida-ne'ebá. Tempu ona para tenke halo ida-ne'e tanba saida, 50 anos fó kontratu, i buat ruma hanesan ne'e ita husik de'it labele. Agora haree de'it kontentór de'it mai hanesan ne'e, hanesan mak ne'e. Ami rekomenda para tenke halo investigasaun ba situasaun ida-ne'e. Beibeik ona Portu Tibar ne'e, ema hotu preokupa kona-ba ida-ne'e. Sira privadu, kompañia ne'ebá mai atu servisu ba iha portu, la signifika dehan katak ne'e nia autonomia totál ba iha ne'ebá be atu autoridade sira la tama ne'e, labele. Kuandu iha situasaun de seguransa ruma, la'ós Portu Tibar mak responsabiliza, nasaun mak responsabiliza. Ligadu ho asuntu ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár apresia ho autoridade seguransa nia servisu, nune'e kontinua husu atu autoridade seguransa kontrolu ho rigór, nune'e mós halo investigasaun ida ne'ebé kle'an. Primeiru, ita tenke halo apresiasaun ba ita-nia servisu intelijénsia. Ita autoridade kompeténsia ne'ebé ke bele deteta atividade ne'e. Iha portu ida ke ninia jestaun ne'e avansadu. Tan ne'e mak ita kuandu transforma ita-nia portu antigu ba Portu Tibar ho jestaun operasionalizasaun mais avansadu, modernu, ita espera katak atividade kontrabandu saida de'it ita bele deteta. Tan ne'e mak kuandu deteta hanesan publika iha média, ne'e tanba ita-nia fasilidade ne'ebé ke ita investe ho modalidade parseria públiku-privadu ne'e, di'ak iha ne'e, para ita bele kontrola kualkér aktus, atividades, entrada ou saída husi portu ninian, ita ninia aparellu sira ne'ebé iha ne'e deteta, para depois ita halo atuasaun. Tuir informasaun husi autoridade polísia katak, liuhusi ekipa konjunta identifika kilat musan iha bidon tolu nia laran, ne'ebé mak daudaun ne'e asegura hela no submete ona ba prosesu investigasaun. Adérito Ximenes, GMN.